Partir. Il dit qu'il souhaite partir, qu'il est déjà parti. Que partir est la seule chose qui lui importe à ce moment précis. Quitter le froid et l'hiver, tout ici est figé, tout ici est l'hiver. Tout ici est confisqué, confisqué dans l'hiver. Devant, à perte de vue, il reste le froid et l'hiver. L'idée de partir lui suffit, son itinéraire n'est pas précis ni défini, il n'y a rien à attendre ici, le froid, le gel et tout l'hiver ont pris les têtes à Zaga, les échines se plient sous le poids de l'hiver. Il y avoir rempli son sac de quelques affaires et plus vêtements chauds ou bien légers, en tout cas rien qui ne puisse l'encombrer. Il dit vouloir laisser là le reste est peu de choses, il part. Rien ne le retient plus ici, il dit l'hiver est là et le gris s'installe, il dit nous ne faisons que tourner en rond avant d'être abattus, en rond dans nos têtes, on nous a tout pris, encore et encore, lui, il n'a plus rien non plus, les tortures, les frimas, les font hurler de douleur, on ne laisse rien à l'hiver, eux ne laissent rien, ceux qui les ont encerclés dans leur tête. Avec du gris et du froid, du vent et des pluies, sur la place d'une surface suffisante pour broyer des têtes, dévaster têtes, et tout le reste est dévasté, et partir est la seule chose qui vaille encore la peine d'être tenté. Il est déjà parti, il dit « Je suis parti, j'ai pris le nécessaire, ce qu'il faut pour ne pas revenir. C'est là un voyage sans retour, longtemps, vite avoir hésité. Une décision comme celle-là n'est pas facile à prendre, on ne la prend pas à la légère, on la prend au son des bottes. Partir et laisser l'hiver, dans l'hiver, les bottes et le bruit sourd des pas, le bois, du gris au moment du désastre, les nuages plus lourds, plus denses, les pluies plus épaisses, plus serrées, les vents plus sourds, plus étouffants, et les arbres dégarnis. La compagnie, la troupe, les squads, le caporal, les hommes de rang, tout cela est au commencement de l'hiver. Parquer dans l'hiver, la totalité infernale, faire un bloc noir dur, un hiver sale, sur la place d'une surface suffisante pour un hiver 1. Tout cela est la raison de son départ. Il dit, nous partons tous un jour ou l'autre, quelque part ou bien nulle part, cependant, nous partons, nous savons que partir est à ce moment-là la seule chose à faire. Il a pris juste le nécessaire, rien de plus, il n'y a rien de plus à prendre la route, une sente, une trace laissée, ce qui derrière est derrière, du reste, et d'ailleurs, qu'importe, il part. On parle avec les os, le crâne vide, claquement d'os, éclat blanc pour dire fracture, décalcification mentale. On voit des os sucés jusqu'à la moelle, des os des autres, des tas d'autres os, et les charniers dans le crâne, catacombes, où sont rangés les débris d'une mémoire. On se souvient d'un os commun, qu'on ronge à la pointe de l'ineffable des tours de l'impossible, au bord d'une fosse qui, d'une rage soumise à creuser. On voit le maigre et le manque, laissé là, sans plus d'histoire, puisque rien à dire. On parle avec les os, un langage qui ne dit rien, qui ne supporte plus désarticulé dans sa matière même. Sans fibres ni ligaments, et encore moins enveloppé de graisse, parler avec les os, c'est parler à tous, au reste de tous, c'est parler ensemble, depuis la nuit des temps, depuis tous les restes, et puis le plus petit dénominateur commun.
Elle parle des eaux, près d'un tas de pierres, qui selon elle est la maison. Elle dit avoir habité là, bien avant la ruine, habité ce quelque part réduit à rien, un moignon de caillasse, au milieu du champ, des eaux et des crânes. Avant, ici, elle dit, les oliviers, le ruisseau, assis sous la grande treille, les jours d'intense soleil, l'ombre sous l'entrelac des feuilles, la figue fraîche, le cèdre immense, à l'entrée du jardin. Avant le plomb et le feu phosphore, le bulldozer et l'infanterie, seul témoin des restes, à perte de vue, seul, les eaux, le sable, le mur, le tas d'os pour le mur bâti sur l'ossuaire, fondation de toute nation, de toute terreur, l'os et la terreur, l'os et la nation, et la chair pend, enfouir au plus profond pour oublier, bâtir sur la terreur et oublier la douleur. Elle dit, trier, chaque os est une histoire, chaque tri d'os une idée d'os. Chaque os à venir se raconte dans la terreur, l'idée d'os, du reste, habiter l'immonde, le bas monde bas, monde d'os, vie calcifiée, reste le bas monde bas, sur la couche des poussières, un lit d'os serpente dans la vallée, charrie la nuit des autres, incertain, survivant, s'échouer, innommable, inconnu, porte le vide des orbites, laissé au vent. Elle dit habiter l'ombre des eaux au jour brûlant, il n'y a rien d'autre à faire. Habiter l'ombre, être l'ombre, jusqu'à se confondre et disparaître, partir, quitter le lieu des eaux, de la chaleur des caillasses, les pierres d'un mur en construction, jamais ne sera achevé, jamais rien n'achèvera. Partir, suivre la grève. Le long de la mer, et les morts parlent de route, de chemin, de santé, de faim. Tout s'amenuise au fur et à mesure de la route. Et après, chemins et centres. À partir de plus rien, partir de rien. Quitter le désastre, la crasse, les décombres. Partir. Il y a celui qui sort, hagard, cherche sa route, trouve un chemin, prend la sente et s'effondre. Sur la grève de sable, les morts parlent aux morts. Parle d'une fin, celle-là, et de toutes les autres aussi. La fin est la fin de toutes les fins possibles sur le sable. Le petit mort ne regarde pas le plafond froid de la morgue. Il ne regarde rien, la tête dans le sable. Il s'enfouit dans ce qu'il a vu naître. Une terre où l'obscure bouche de ses grains ébrouille de tout voir. Il y a le petit mort et tous les autres, conversent à l'infini, parlent de leur mort aux morts, parlent de passage, de route, un chemin, une sens et la fin. On ne revient pas, on n'en revient pas. Pas comme si rien n'avait eu lieu. Il n'y a pas lieu d'être à ce moment-là. Ici, un lieu commun, une place immense, uniforme et consensuelle. Un séjour déterminé. Et les termes donnent le droit au sol. À même le sol, il y a les morts qui parlent, auto-morts, en deçà des termes jusqu'au bout. Ça, la frontière. Partir. Elle dit qu'elle est déjà partie, que partir est la seule chose qui lui importe à ce moment précis. Partir et quitter la boucherie. Elle dit qu'il n'y a plus rien à faire avec les carcasses, la viande et les os. Je laisse là ma part sur le bio. Qu'on la partage ou bien qu'elle soit jetée aux chiens. Cette part n'est plus sa part, mais celle d'à nulle part. Elle part avant l'abattage, avant le prochain dépeçage. Elle laisse
les hurlements, les tueries.